Ya guys, silakan like dan jangan lupa ya subscribe-nya ya buat meningkatkan kualitas dari video kami. Dan buat semuanya, terima kasih yang sudah join dan juga sudah gabung. Check it out. Halo sahabat handphone, kembali lagi dengan saya Pin Saputra. Kali ini saya kedatangan handphone Sony Z Ultra. Tentunya saya akan membahas gimana caranya mengganti LCD dengan aman. Alat perlengkapan juga nggak harus selengkap mungkin. Berikut videonya.